Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo Koilamati hawara long thoi lapen inglong hawar kedo araratum jojor cholan lapen jonam choret awar sai kedo jia phan hithi ruipen kecho Koilamati durmi arni ahithi hormu ke jor lapen kachonamatum arni lapen RV pen ke jogjia phan atibin Koilamati market complex ahem kekim adim Karbiang Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang kahumri dam Karbiang Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang hin pen radatum inglong la pen thoi ke doarat atum aphan isi ke nang sot jojor cholang avarsai kang thurpon pen Koilamati durmi hithi ke pamaji la pen ke paching thurpon ji aphan kabor I pen ajok Koilamati durmi hithi ke damtang surihini raing kora ke thomaning kan chitia chekloni phai krener ke parni anerlo por phai kri si pen market modernization improvement programati MMIP scheme pen Assam Deputy Speaker Dr. Numal Mumin lapen nilip MSC pabitro rong piatum arideng long eke sompen ingpu ponsi kekim kerang pangching pon phitlo labangso Koilamati market complex ahem kekim kerang adimaklong ko an tanglo mapu kachini jia phan adimaklong along an wosika chikloni phai hini bhomkuruani anerlo Karbiang Autonomous Council CM Dr.Tuliram Ronghang Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar lapen ongdongari sanghotum chetong dunsi adimaklong along an humri damno Labangso Koilamati durmi hithi prabjin pen kekim kerang ke patang serak ji aphan contractor aphan lamtoy pipon tanglo patang serak si ke jor lapen kachonamatum hemarlo ke dolong serak ji aphan hukum pipon tanglo lapen labangso Koilamati market complex jongsi patang det pulote radatumta ali do poputa CM thantikang Koilamati pen Samson ingti Karbiang long life